Manje gushimira Imana rugira byose iyo yakunze ko uyu munsi ubaho nawe uteguye igihe kinini ariko biranka Imana irambira ngo isaha niragera noneho rero yasango yageze Haleluya. Reka dukoma akaruru ku bwa Grace ishikanye imyaka 9. Amazina yanje nitwa Madame Revera Pasteur Ange, ndi umukozi w'Imana wo mu rusengero Grace et Verite, ndi cegera c'umurongozi mukuru wa Grace et Verite. Uno munsi dufise umunezero ntangere, umunezero udasanzwe kubona ishengero ryacu rimaze imyaka 9 Imana ikiduha imbaraga yo kurikoreramwo kandi tugihumeka tukiri bazima. Uno munsi dufise umunezero wo kwigina dushima Imana, dufise umunezero wo guhimbaza dushima Imana uburyo Imana yatuzigamye muri iyo myaka 9 ikatuzigamira mu runo rusengero turi bazima. Turero niyo mpamvu no munsi Imana yaduteye rino teka tukaba tugomba kugira isabukuru nziza y'imyaka 9 turi kumwe n'abakozi b'Imana badasanzwe. Imana yaduteye iteka bo muri rino shengero, turi kumwe n'abakozi b'Imana twatumiye b'impande n'impande, turi kumwe n'abakristo bose ba Grace et Verite. Dufise umunezero udasanzwe kubona dushikaniye imyaka 9 n'ibintu byinshi twaciyemwo, twaraciye mu munezero turaca no mu ntambara, ariko no munsi turashima Imana ko Imana yabanye natwe muri iyo myaka 9 tugihumeka turi bazima. Niyo mpamvu no munsi dufise ibyishimo bidasanzwe kubwo guhimbaza Imana yacu no kubwo kuyitambira no kubwo kunezerwa cyane gose dusubahiriza icubahira Imana yo yemeye yuko dushikana iyi myaka 9. Muri iyo myaka 9 ivy'Imana yadukoreye ni byinshi cyane, sinobidondora nkuko umuririmbyi yavuze ati sinobidondora ngo ndabimare. Twarabonye ikiganza c'Imana muri Grace. Imana yagiye ikorana natwe mu buryo butandukanye. Imana yagiye itwagurira imbibe, tugenda twagura ubwami bw'Imana, twugurura amashengero ashika kuri 19. Twagiye tubona ikiganza, Imana yagiye ibohora abantu benshi, Imana yagiye ikiza abantu benshi. Twarabonye ikiganza c'Imana muri iyo myaka 9, turashima Imana. Muri iyi myaka tugiye kwegereza imbere, tugiye kujamo ico twiragiza Imana mu rusengero rwacu rwa Grace et Verite, nuko Imana yoshishikara kuduha imbaraga n'inkomezi zo kuyikorera mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri, ikatwagura kandi mu buryo budasanzwe mu mpande zose.
urateye ubwoba.